一个核爆，也是最后炸碎了冲锋队任何想要在本赛季延续的想法。冲锋队的本赛季其实已经事实性的结束了。是一个比较多遗憾的赛季吧，因为这赛季感觉从明面上看我们的阵容每个人都很厉害，但是却打不出效果，就是感觉缺乏了一点化学反应，所以对我来说还是比较遗憾的一个赛季。How do you think the room? I think everything is good. Like, bathroom, bed. Okay. 그거 시켰는데 왔는지 안 왔는지 몰라. 똑같은 거? 아니, 아티선 패드요. 어. Ellen, where are we going? Baby. We are going to Canton Tower later. Oh, really? Yeah. I haven't been there. 小曼呀2021赛季的广州冲锋队是保留了艾琳、Will、Chrome 三位选手的基础上进行了重建。队员在年初到达了线下基地，老选手之间的久别重逢，新选手之间的首次相遇，紧张和兴奋的情绪交织，广州冲锋队即将迎来他们的2021赛季。只不过这个赛季出乎了所有人的意料。所以我觉得我们从上帝视角还能看出挺多东西的，觉得广州最近摇摇欲坠，是时候需要去调整一些重心，就是整体的问题。我觉得真的没有说把哪个点单拎出来说打谁打得不好，就是整体协同打得不够。他们很多组织啊，很多落位啊，包括他们的一些协同出现了很大的问题。好的，我们来。这支新生队伍不缺乏挑战能力，不缺乏个人能力，但是往往会在比赛打到中后段的时候，或者当团战变成一个僵局的时候，当你没有办法直接去受到教练的一些直接控制的时候，打到最后，其实广州队有点自己自乱阵脚的意味。难会预料到广州队会在赛季初期遇到这么大的难关，他们现在一张地图都还没有赢下来。是的。그냥대회하면서아이거스크림이었으면은 이렇게안했을텐데이렇게하는게좀많았던것같아요我们现在的队伍之所以韧性不够，是因为我们最基础的就是团队配合和磨合之类的都还没有做到一个强队应该有的实力吧。제가만약나이가됐었다면은진작에리그를왔을텐데그래도지금오긴했지만좀더빨리왔으면좋았을텐데그게좀아쉬운것같아요경기가상하이드래곤즈랑첫경기였는데그때아직도기억나는게데뷔전이라이기고싶었지만좀못이긴게아쉬워요데뷔전을중간에저희감독님이나코치님들이다중간에나가버려가지고나간다기보다는안좋은쪽으로흘러가가지고조금방황했팀전체적으로방황했던시기가좀길었던것같아요階段僅有一場的勝場，個人發揮同隊伍磨合暴露出的問題。
五月锦标赛似乎已经写好咗广州冲锋队呢个赛季嘅基调，而接下来嘅六月争霸赛对广州冲锋队嚟讲系一场更艰难嘅挑战。 여기 올라가는 게 있는데 들고 가는 게 뭐야? 팀장하는 거야? 뭔가 여기 올라갈 거야 나. 헤이, 경매. 我知道，他现在太夸张了，赢不了。他刚刚那个预兆，上次玩到他做了一个，那个，加两块有奖，还是我赢。 솔직히 제가 생각하기에 리그에 오래 있었던 베테랑 선수들이랑 새로 온 선수들이랑 차이점이 가장 크게 드러나는 데가 있으면은 저는 대회가 됐을 때라고 생각해서 저희가 대회가 시작했을 때 이제 선수들한테 긴장하지 말고 저희가 좀 다들 긴장해서 이제 남의 말을 안 들어주는 것 같고 좀 정신이 없는 것 같으면은 이제 한 번 더 다시 팀 보이스를 잡아주고 First map, we are a little bit nervous and our push timing always a little bit slow. So it's okay, we go next map. Okay, guys? Okay. Yeah. For next map, we play the... Wait, it's Haramura, and we go attack. Just use the Echo and Genji, okay? We defense first, but important thing is attack. When we attack, we just play normal Echo, Genji, and charging Nano first. Okay, just go main. 这赛季打的最难的时候，其实是第一次在线下赛的时候跟费城融合打的时候吧。因为那时候我们整体队伍的沟通效率都太低了，然后我们每个人都不清楚每个人都在干什么。Oh, Chris said nothing was planned. 문제점을 얘기해 주는데도 그 문제점이 아무것도 없고 Because Curry was keep telling you guys what the problem is and it wasn't fixed. Maybe it was because our first offline event, maybe. Definitely we have disadvantage compared with the fusion, right? But still we have to fix this because tomorrow we have another match. 세상 망하지 않았어요, 여러분. 망하지 않았어. Because when I saw you guys after, you know, after the third map, 완전 얼어있더만. I could see that your face was like frozen. 뭐 얼어있고 뭐 그냥. It's a game. And we have a game to play tomorrow, right? Extra. Yeah. Help us. What do you think? What was the problem? I didn't hear the player comms. And the first thing is really messy. Our communication really messy. That's the first. And second thing, when we set the plan in the middle five, always have somebody to show. No. Make our tempo really slow. Sometimes someone want to go in. But others say, no, so keep already blanking his position. We are really, really bad. But we 这一方面包括有一些各种各样的一些瑕疵在整个训练体系当中，然后我也就加入到队伍里面来对队伍做一些帮助吧。 Yeah, how about Chrome? What's your opinion? In the game, 그냥 평가 한번 해주면 좋겠어 그냥 각자. 내가 커뮤니케이션 못 들어가지고 보이스만 못 들어가지고. So the first the voice, the communication in game comms was really messy. 그래서 뭐 인 게임에서부터 말하기로는 자기 할 말을 안 하고 있다고 하는데 그런 거 하나하나 겹친 게 큰 거 같지 않고 그냥 템포도 좀 많이 해. Yeah, because in game comms was a little bit messy. Some players, told each other that you guys are not saying what you should. 제 성격상 약간 많은 부분을 케어해 주려고 노력하진 않고 솔직히 기분이 안 좋거나 힘든 일이 있으면은 저 역시도
혼자서 해결하는 성격이기 때문에 다른 팀원들이 막 힘들다고 하더라도 그렇게 많은 케어를 해주는 편이 아니고 약간 제가 팀원들을 조금 더 끌어주고 조금 더 어떻게 해보자 이렇게 약간 리더십을 발휘해가지고 팀원을 한 대 뭉치는데 조금 더 노력했으면 좋았지 않았을까라고 생각해요. You can't hear anything? Too many mistakes. Too many mistakes. We didn't follow the plan. We didn't follow the plan. Okay. How about Choi? 상현이 어떻게 하게? 전체적인 평가. 실수라고 생각하지 않는 게. He doesn't think it was a mistake. 하나도 없었어요 실수인 게. There was no mistake. 그 어떤 말이야? 그냥 실력. He thinks it was a skill problem. Well, if it's actually a skill problem, I'm totally fine with it, actually. Yeah, if they're a better team. If they're a better team. But, you know, some players are saying that, you know, one thing for sure is most of the players saying that voice comms was, in-game comms was messy, right? I'm sure I'm working hard and trying to do my best. I think I'm a contender list. I was a lot older, so I received help from my friends. I'm a player for the team and I'm a player for myself. I'm a player for myself. I think, personally, I'm a player for myself. I'm a player for myself. I'm a player for the team. 되고 싶기도 해요 저도. 어디 보는 바지잖아. 한 뛰어 갈 거라 지금. 이제 연패 중일 때. 제가 이제 어떻게 보면 경기도 못 뛰고 어떻게 이제 팀에 도움도 못 주고 그래가지고 정말 마음 저도 이제 자책도 많이 하고 그랬었던 것 같아요. 저도 그렇고 저도 어떻게 보면 혼자 자책 많이 했지만 어떻게 보면 이제 팀원들도 연패 중이기 때문에 저까지 이제 좀 이제 막 마음 안 좋고 그러면은 좀 이제 같이 이제 그거 되니까 저라도 어떻게든 좋은 척 할라 해도. 근데 그게 잘 안 되더라고요. 对一些新选手来说，可能是第一次线下赛，但是对我，对2019年的我来说，也同样，或许也会有同样的感受吧，就是会第一场会特别的紧张，然后会把场下教练所说的所有的点全都忘了，然后特别就是紧张，然后对观众的呼声也特别的敏感，生怕。就是大家的目光都聚焦在我身上，然后会让我就特别的紧张，会打不好。我觉得对新选手来说，应该也是同样的感受吧。最想感谢的教练是 Extra 吧，我觉得他。在我们没有主教练的时候，就是当了一会儿临时主教练。虽然大家成绩都没有很好，但是我觉得这也是一个遗憾吧。我们没有能用好的成绩去回报他，我觉得也挺对不起他的。
엑스트라가 저희 팀이 코치가 다 없을 때 선수들이 되게 혼잡할 때 힘들 때 들어와서 팀을 어떻게든 1승이라도 더 하게 해보려고 최대한 열심히 일한 거를 제가 옆에서 많이 봤는데 결과와는 상관없이 저는 엑스트라가 일할 때 어떻게 일했는지를 봤고 저랑도 얘기를 굉장히 많이 했어가지고 저는 엑스트라한테 되게 고맙다고 생각하고 있어요. Almost the day against the shared comp, they were the Honda. Yeah, for yesterday same. So for that is point A. 压力挺大的，就是因为其实当时没有什么人帮我，就是其实当时我是处于一个人在工作的一个状态，就是方方面面都要去思考，方方面面都要去想，然后说实话就是心有余而力不足吧，就当时是那样一个感觉。其实当时因为队伍没有主心骨吧，我也没有说帮助他们到底有多大，就是我基本上就是能你让我回去思考的话，其实。 就是尽心尽力吧，就是我基本上一天，除了睡觉、除了吃饭，我其他的时候都在做这件事情，就是想办法在做这件事情，肯定还是有很多没有做好的地方，但是建立自信这一部分嘛，就是多鼓励呗，然后多去在他们的舒适区内，就是当时已经很难跳出一个舒适区了，因为需要。 帮他们快速建立自信的话，要不然就是打破他们的舒适区，让他们变得更好；再一个就是，要不然在他们舒适区里面去找一些东西，让他们打得更舒服。 엑스트라는 일단 제 입장에서는 약간 아빠 같은 존재인데 가끔은 또 친구 같아요. 맨날 스크림 끝나고 저한테 1대1로 피드백하면서 일단 이렇게 해야 된다. 일단 이런 생각을 가지면서 해야 된다. 더 생각하면서 게임을 해야 된다 약간 이런 식으로 계속 가르쳐줬고 뭐 가끔은 피드백하면서 저한테 왜 이렇게 하냐고 화낼 때 장난치면서 화내는 식으로 할 때도 있는데 일단은 그게 저한테 제일 큰 도움이 됐다 생각해가지고 처음 엑스트라가 저를 1대1 피드백해줬을 때 근데 막 저한테 피드백할 내용이 진짜 엄청 많았는데 막 하루 이틀 지나가면서 피드백할 내용들이 사라지는 거 보고 그거 좀 뿌듯했어요. 아, 나도 할 수 있구나 이런 식으로. 처음에 피드백하면서 많이 답답했을 것 같은데 계속 가르쳐줘서 고맙다고 하고 싶어요. 아, no, it's Kronk. Kronk didn't kill me. Oh, it's Kronk. Kronk talk. I feel myself like recap last year. Each last year, I feel like I was really bad last year. And I keep thinking like that. So I still have a little regret things about I didn't try everything about the Overwatch. So that's why I coming back to Guangzhou Charge. 그러니까 약간 처음 프로팀 하고 나서 그 팀이 해체가 됐었는데 그 이후에 테스트 보러 다니다가 우연히 합격했는데 거기서 성우 코치님을 만났었고 그렇게 하다가 같이 대만 생활도 해봤고 거기서 여러 가지 일도 겪으면서 오픈 디비전부터 조금 우승하면서 같이 그 퍼시픽 컨텐더즈까지 올라갔었어요. 그렇게 하고 나서 같이 힘들게 계속 숙소 생활을 하면서 대만에서 계속 그렇게 하다가 퍼시픽 컨텐더스 우승하고 그러고 나서 디토네이터 KR이 또 해체가 됐었는데 그때 처음으로 성우 코치님이랑 갈렸죠, 그 팀이. 그 이후에도 계속 서로 알면서 지내다가 성우 코치님이 리그 광저우 차지로 먼저 오고 그 다음 시즌에 제가 여기 합류하고 그렇게 계속 인연이 이어가지다가 또 1년 같이 했는데 성우 코치님은 또 다른 팀으로 이적을 하시고 그렇게 또 연락을 간간히 하다가 이번에 다시 또 인연이 닿아가지고 저희 팀으로 오셔가지고 되게 기뻤어요.
약간 전체적으로 보면은 4, 5년 정도를 같이 알았던 사이이기도 하고 저도 성원 코치님의 코칭 스타일을 확실하게 파악하고 있고 성원 코치님도 제 플레이 스타일을 확실하게 알고 있기 때문에 그런 부분 쪽에서는 되게 다른 코치님들보다도 저를 잘 아는 코치님이시니까 되게 신뢰가 많이 가고 그 코치님이 있어가지고 오히려 제 플레이가 안정적으로 변화되지 않았나라고 생각해요. 작년 시즌처럼 된 것 같아서 작년 시즌처럼 된 것 같아서 어느 정도 기분은 좋지만 이미 거의 흔들릴 만큼은 완전 흔들렸던 팀에서 과연 성우 코치님이 오셔도 잘 할 수 있을까 했는데 막상 와서 코칭 듣고 하다 보니까 작년처럼 된 것 같아서 좀 안정감이 생겼죠. 저한테 개인적으로. First, like remind them what they just forgot to play. Like at the time, all of the members, like Rio and Chrome Island, they're just like already lost the confidence level, and then they forgot many things what we do last 2 years. I still think they have a high potential to play well, but. At the first time I met them, just, they don't know how to play as a team. But I think now they are trying to play as a team. Hebao 也是最后炸碎了冲锋队任何想要在本赛季延续的想法。冲锋队的本赛季其实已经，事实性的结束了。프로생활을시작할때부터계속하셨단말인데제가혹시라도뭐성적이조금안좋게나거나내가혹시라도뭐여기서여기까지가내재능의한계인게아닐까내가너무못하고있는게아닌가이런생각이들면은그런데서주저하지말고좌절하지말고저를꼭믿고제자신을믿고저는할수있다고항상옆에서기운주시면서너도그렇게꼭생각하고우승까지할수있게노력하는사람한테는항상결과가따라오니까저만믿고그냥계속꾸준히하라고해주셨어요 Now the shatter is absolutely massive from Rio. Puts everybody on the ground. 一个多拍之间打破了天平的平衡点。神射手高点，输血没有办法，他只能。艾琳 on the high ground finds him with a dead eye。是拉不了火花。这一套技能直接打穿。这我们看见他在扑，对吧？要看这扑。Karib 救命的立场，而他又出现了神射手，把意外这一招。Guangzhou Charge will close out Lijiang Tower. They will close out this series 3-2. Sure, it's got to feel good, but it's also got to be a bit bittersweet as this is the end of the line. You can see minor elation from some of the players, but I think the overall reality of their situation has kind of crashed down upon them. They at least get to go out with a win. They yeah. get to show their fans that they got it together at the end. This team, this roster can perform.It's just unfortunate that it happened when it was just a bit too late. This season, entire my pro experience, it was a really hard season because I was just trying really hard. And then my just only focus on the game and so many stress. So I just want to show lizard, you know, good lizard.
our team just, oh, it's okay. We still have a chance to win. Like, we just didn't give up. Like, I feel like, for me, I was mental boom. Because Dawn丨 was terrible loss, right? So I just, after that, I was just like, do nothing, and then, like this, but our team just say, hey, don't give up. It's our last chance, we need to win, and then we need to give to win to fan, like, you know, like this. So everyone said that, even coach said that too, so you know, our team just, okay, let's fighting, and then just enjoy the game, like this. First, mental, and then how to control myself and how to help our teammate. I think the 3-1 is, I get improved a lot. 영어로 해서 힘든 건 있는데 그래도 영어로 브리핑 해도 좋은 성적을 내는 팀이 많아서 그거는 딱히 이유가 될 수 없다고 보고 저희가 마지막 토너먼트 때는 좀 열심히 했는데 그 전부터 열심히 했었으면은 달라지지 않았을까 싶어요.我觉得自己这些选手成长的经历还是挺跌宕起伏的。这19年刚登上OWL赛场的时候，自己是比较懵懂的。2020年的时候，因为疫情。 然后我们没有能去到主场，虽然这是个遗憾，但是对我来说应该是最迷茫的一年，在异国他乡打比赛。然后2021的话，我觉得是自己一个成长期吧，因为这一年我真的成长了很多，但是又还是有一些东西好像没有做到，大家都在说 上赛季阵容比较好，我们这赛季引援。 不是这样的，我觉得大家并不比上赛季的队友差，没做到的就是带新队友夺冠吧，这是我比较遗憾的。对于艾琳来说，其实艾琳的性格就是，我觉得是挺好的，就是他不喜欢说很多东西或者什么，他是一个比较看待结果，就是我打好了，对吧？我是因为什么打好的啊？我帮他总结，如果他没打好。 是因为什么东西没有打好的，我跟他总结，你不用跟他说去讲很多东西，你跟他一点他就透了。就今年的进步还是挺大的，一方面是在英雄池方面，我打上了射手的位置，然后一方面是我瞄的变准了，就是虽然我进步有点慢，没有在赛季前段就发挥出我应有的实力，但是。 我觉得我在赛季末的时候还是有进步的，克服这些困难的话是一个对我来说是一个职业选手该做到的吧，因为一个职业选手就是在这些英雄池方面本来就是需要自己去，就本来的位置上就是要自己去扩展的，而不是说什么这是要求打更多的英雄，其实就是我觉得这是最基础的。 카리브? 카리브 형은 이제 어떻게 보면 1세대이기도 하고 이제 배울 게 많은 베테랑이기도 하고 제가 이제 모르는 걸 또 이제 친절하게 가르쳐주고 정말 배울 게 많은 형인데 장점 그래서 배울 게 많은 형이다? 그리고 단점은 야, 알고 나니 이 형은 너무 장난기가 많다? 네, 저도 그렇고 그 형도 그렇고 저도 서로 장난기가 많으니까
둘 다 언제 둘 다 언제 놀림 받을지 몰라요. 어떻게 보면 저 카리브 형이 제게 많이 도움을 줬어요. 이제 어떻게 보면은 제가 이제 벤치일 때나 혼자 막 자책하고 있을 때 그때도 이제 좋은 말도 해주고 어떻게 보면 계속 이제 항상 웃겨주려는 그런 마음이 있어가지고 진짜 정말 도움을 많이 듣던 형이 카리브 형이었어요. When I see Jihoon, he do like when I was first time doing Otobre, like he just so happy and then like only practice, but I don't know how to improve, like and then after the and he personally so really same as me, like so happy and then when off day he wanna go out or like this. So that's why I just talked to Jihoon and I think Jihoon experience is really important. So trust me, listen me please. 일단 케일리는 진짜 중국에서 편하게 있을 수 있게 막 배달도 시켜주고 어디 가고 싶은데 데려다주고 막 많이 사주고 그랬는데 因为我自己经历过嘛，然后而且我们是队友，就应该帮助他们。有些时候他们突然就像平时生活里啊或打训练赛都不怎么讲话了，然后每天就是脸色也很不好看嘛。 我就约他们出去吃点东西，然后跟他们聊天，然后开导他们吧。就我本来有很困扰的事情，但是跟他们聊天的时候呢，发现他们也有一样的困扰吧。然后当尝试去跟他们讨论或者帮助他们的时候，就发现其实自己的困扰也没有那么多了。 我觉得 Rio 作为舰队以来陪我走过，陪我走到现在一个唯一的一个队友来说，他对我有挺多的意义的。就是我们在很久之前，19年或者2020年的一些回忆，我只能跟他说了，我没有别的队友可以说了，也只有他记得了。所以我觉得这对我来说，就是比较 难受的吧，因为但是同时我也觉得比较庆幸的是，他还一直在我身边，就是可以听我说这些，所以对我来说比较有意义的。 3년 동안 에일린 선수랑 같이 하다 보니까 이제 정도 많이 쌓이고 저희만 알고 있는 얘기들도 되게 많은데 아무래도 이제 정말 작년 재작년 일을 알고 있는 거는 저랑 에일린 선수밖에 없는 거라서. 그런 거 관해서 되게 에일린 선수랑 뭘 하더라도 좀 더 친밀감 있고 이제는 진짜 뭐 한 거의 10년 사귄 친구 같이 둘만 얘기하고 있을 수 있는 게 있고 되게 그런 기분을 많이 느끼는 것 같아요. 광저우 차지라는 팀에서 3년을 있었는데 3년 동안 제가 한 팀에 있었던 거는 처음이라서 그리고 제 오버워치 리그 첫 시즌에 저의 첫 시즌에 저를 제일 처음으로 알아봐준 팀이라고 생각하고 단순히 저한테는 이제 팀이라기보다 뭔가 가족 같은 팀이 된 느낌이 커서 네, 광저우 차지는 제가 나중에 프로 생활을 언제까지 하던 간에 제가 있었던 팀 중에서 가장 잊지 못하는 팀이 될 것 같아요.